Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingai chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Khristawui mingli Palm Sunday ngathor hiwui ringkaphā salam rāzangda khalei saikorali sādalei. Passion Week hi kakhalat leilāk kahaiya akha ngasākhavai, ithum ajawui eina haophoklaga akhama ithumwui rārāda khalei Easter vāshungda vālunghili Jishuna ithumwui vang krush phungkhamiwui khararchan phaida makānmara. Ithumna ara tānada pamngarok kahai vangna, kha kachangkhatta akhama Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday vāshungda service leilaga Vareli Jishu Khristana ithumwui vang, mikumo vang chotmihai khararchan phaikhangarum atamna. Ot mangā ngalang kazār kayākha leisālala, Khristana ithumwui vang phungmihai krush aman chi phaningunglaga aja hapta hiva ithum mayonkhuisa kaji hi saikorali hāngngai. Vareli masot khami, kanmilu ili da kapo zimikshona. Hosanna kaji ithumna Hoshana, Hebrew tuili Hoshana kaji hiva save us kajida. Ithumli kakanmilu kajida. Ithum kachungkhana chi phaptāngui. Kha makathukwui vang, khangazanwui vang, khavāt khalei chiwui vang, ili kakanmilu, iya mathukthura, i khalatta manganingrarthura, i kakan, ili kankhami darkar sai. Ngatangmilu, save us kajina. Aja zimiksho hi yarui ashangva katongana Jishuna Jerusalemli Mount Olive eina zatphoklaga, Gethsemane yāmgui chi zangkānlaga, Jerusalem keinung chi kazang atam tharan, yarui ashangvana athumwui wuklung hi nganuka jida. Athumwui wuklung hi ngathāa jida. Laga athumna khi vaokhala jiakha, Hosanna, Hoshana kaji hiva, save us, ithumli kakanmilu kajina kaji hi ithum laa kachungkha sāhaoda chi rimeikapta chi hāngngaina. Zimiksho hiya ning ngateida Varewui mangāli latkhaung zimikshona. Masot khami kaji chi, Vareli latunghaiwui thili masot khami kaji chi kharāna. Arui ngathor ithumna machukki kaji, mipā hi khipākhala kaji maramli Matthew chapter 21, verse 10 li base sālaga machukrumra. Ina sāngda mamatuimara, laala kachungkha nganaira, Hosanna kum shirinda ithum Palm Sunday la mayonching. Sāngda mamatuimara, kayāngli Palm Sunday wui chā ringphālāk eina shokmanglaga ithum khararchan sāngarokra. Akha eina akha khararchan ringphālāk eina sākhangarok atam chi khuikhavai sāra, sāngda makhuikhavai sāra. Ithumwui mirinli kachikathā mi akhali, hipā hi kachikathā milākkhala sai, kaji ngavai chang. Hipā hi kachikathā milāk to, kaji hi ithumwui ningli phaningsera. Kachiwui einakhala, a khi khanaokhala chang, ava khi ot kasākhala chang, da khangahān hi maram leisera. Curiosity akha leida. Ava hi, thāda ngaklāk eina ili rāngachonmi jiko, a kachikathā mikhala chang. Iya ali matheilāk rāngasai, kha ana ili saklāk kahai apamli atamli ana ngachonmi jiko, a kachikathā mi khi ot sākhala yang, khi khanaokhala yang, khipā shanaokhala yang kaji ithum theingailāk. Tākam, aja ngahānda khalei hi, mipā hi khipākhala, mibing china theingailāk haowa, mipā hi khipākhala kaji. Jishu Khristana gadhānao tonglaga Jerusalem keinungli zatkazang tharan, mibingna khangahān akhamang chi khikhala jiakha, mipā hi khipākhala. Hosanna dala vaowa, kha thālala khipālāk to, kaji hi ngahāna athumna. Mipā hi khipālāk to da ngahāna. In Matthew 21 verse 10, chi akhashi pāluiga. Kala ana Jerusalemli kazang tharan, mi saikora ning ngathāhaoda nganākazaklu. Ning ngathāhaowa. Ning ngathāhaoda hi mipā hi khipākhala da hānga. Shamphat kahai Bible verse shilāk kahai. Mibing china, Jishuna Jerusalem keinungli kazang atam tharan, mibing chi wuklung chi ngathāhaowa. Khiwuivang khangathākhala chang. The entire city of Jerusalem was in an uproar as he entered. New Living Translation li pākha, uproar sāhaowa jidai, and ask, "Who is this man?" King James Version li pākha, "And when he was come into Jerusalem, all the city was moved, saying, 'Who is this?'" Ngathāhaowa, laga khipāla chang hi. NIV li pākha, "When Jesus entered Jerusalem, the whole city was stirred and asked, 'Who is this man?'" Stirred. Tangkhul tuili pākha ning ngathāhaoda, khanuk khayanghaoda, uproar sāhaoda kaji hi tarākha hāngda leidai. Ithumna thuklāk eina translation bing hi pākatā atam tharan, Jishu Khristana keinung chili kazang tharan, environment katonga chi ngathāhaowa kajina. Kathāda ngathāhaola chang, yangusei. Bible text hi pākhaleoda ithumna khangahān question khani sāra. Khare chiya khikhala jiakha, khiwui vang eina the whole city was stirred, the whole city was moved, the whole city was uproar jihaokhala chang, khiwui vang eina keinung chili leikasā mi katonga keinung chi nganukhaowa kaji khiwui vang, ngathāhaowa kaji khiwui vangla jiakha, hithāda khangathāli kahāng maningmana. Kha mibing chiwui wuklung hithāda environment ngateihāng kahai akha rāshunghaowa. Khiwui vang do? Number one, there was a great excitement in the city. Ringkaphā khamathān thāda rāhaowa jidai. Khiwui vang lamde, thāda ringkaphā rāhaowa jidai. Number two, the sight of such a multitude, mi chiyākha rākakazip chi tekmateinaowa jidai. Wungnao kachungkhana rākāna kha chithāda mashoklākranga. And the shouts of the people, mibing china vaoda khalei chi mashālākrangsai jidai chi. Triumphant procession hodai, khayuiyawui, khayuiya march sākazang chiwui khayui tekhamatei sign lei jidai. And he cleansed the temple. Khorumshim chi leilonshim onkahaiwui vang ana zangsā mathāi. Chimangla, chimang maningmanei, he performed miracles. Mi kachungkhali raimi, kakhanang kakazā kachungkhali raikhami vang mibing china khaloppa jidai. Khanuk shinga mateila ngazek lop, lop, lop ngazek, khi ngazek do, khipāna kasā do, katharan raikahai do mipā hi. Achonangva phei ngasungsālaga, achonangva mik ngapeosālaga, katharan raikahai, katharan khipāna kaji hi lop, lop ngazek khangarok chili kahāng sānava, ngathāhaowa, the city was stirred, the city was moved kaji chili kahāng sānava. Mi katonga hi lop lop a zang kaji eina environment chi tarākha ngacheihaowa kaji chi kahāng sāko. Chimangla maningmana, the barren fig tree was cursed. Khaorarong athei mamatheila leikasā chi ana khonkashihaoda khaorarong chi ngalāngda ngahuihaowa jidai. Chieina mibing china, yo, mikumo khipāna tui kaso kaji eina, tui hāng kaji eina, thingnā rahānala kahāng nganākhala, hi kachikathā mikhala kaji hi ngazek lop eina leihaowa. City katongana chithang zimiksho Jishu Khristawui maramli pungapālāk eina hi khipā do, mipā hi khipākhala da ngahānngarok sera jidai. Arui ngathor rākāda khalei katongali ina ngahānngai akha, yaokomeina ngahānngai akha chiya khikhala jiakha, Jishu Khrista hi nawui vang khipā do? Khrista hi nawui vang khipā do? Mibing china khangahān chimang mashap. Kha nalila ngahānngailāk. Khrista hi nawui vang khipā do? Chili kahāng ko ishi ngarā. The whole city was moved. Keinung katonga chi ngathāhaowa chithang zimiksho. Achonang Singapore li katā atam tharanli, Tangkhulnaobingli samphangngailāk haoda, ishi Tangkhulnaobing khipālong kayākha pamlikhala, samphangsa laga, yaothuisa laga, ngazin shong chi vāphazārumsa laga, seihāla vāsārumsa da, ashi Tangkhulnao 50 kānanai pamda leira Singapore li. Samudra phei ngalemli yaothuivālaga ithum Tangkhulnaobing ringphālāk eina seihā vāsārum. Ina athumli hāng laa sās. Chili mavareshi zatung zatvā sea beach ngalem chili mavareshinaobing tarākha zatda lei. Kathāla hili laa sās. Ithum laa kachungkha, khokharum laa kachungkha sāi. Laa chi sālaga rākakānbing china kup kupda yangrai, ithum katongali yangrai. Ithumna apam akhanaoli pammi khokharumla sā china. Yangkharābing chi Vareshinaoli zangsālapai, mavareshinaoli zangsālapai. Kha environment chi samudra phei chili laa vākasā eina environment chi nganukmihaowa, ngathāhaowa. Chili rākahānbingna, yo, khi sākhala athum ya, da, yo, yo, kai Vareshinaobing worship sālei, makhon zars. Chili leira dei. Environment chi ngathāmihaowa. Laa semsāla kongphei chili vākasāwui vang eina mibingna, hili laa sādalei, hili khokharumla sādalei. Kaikhana leishilāk eina nganākhuida leira da khui. Environment chiwui surrounding chi quieten sāngasak chila, chingsāngasak chila, laa kasāwui vang. Jishu Khristana keinung hili kazang atam tharan china, mibing katonga chiwui attention chi ana draw sāhaowa. Yo, kathāda. Ili rālu da hola ana mahomanei. Ana sigui garili tongzangla, matongzangmanei, sigui garili tongzang sila eina haikahaiya chariot li tongla zangsi da mibingna yangrāra dala. Kha khili tongda ana, sigui tongla, sigui lung tongda sai, khi tongda, gadha tongdala. Gadha hi khi do, gadha, gadhanaoli tonglaga zanga. Donkey, the fool, jidalei. Mangkhamā sāyur. A chili ana tonglaga zangdalei. Laga mina yangrāsāra. Hekmaheilāk kahai, tekmateilāk kahaiya sigui gari matongmanei. Khikha masākhavaiya, mibingna mashichin kapaiya sāyurnao gadhanaoli tonglaga zanga. Kha attention katonga draw sākhuihaowa. Ali focus ali misāra. Hili ngalangzārda otlo zatkasā, ngalangzārda yaothui zatkasā katonga ali ngareirālaga, Hosanna, da paothuihaowa. Kakhane question ithumna kahāng. Kharepana, khiwui vang eina keinung chili leikasā katonga chi ngathāhaokhala jiakha ana miracle sākahai, ana raimikahai katonga chi ngazek ngarokda mibingna hi khipāna kasā do, khipā katharan raikahai do ava, kaji chi ngazek khangarokwui tekhamatei china city chi nganukda environment chi ngacheisai. Kakhaneli, who is this man? Mipā hi khipākhala chi ngahāna athumbingna. Mipā hina miracles kachungkha sāsai. Khaorarongli khonshida ngahuihai sālala, mibing china ali shengna matheimana. Shāhairasai, theihairasai, kha shenglāk eina thuplāk eina matheimana. Ana athumli pao khamathā hāshokhairasai, kha athumna ali mathālāk eina manganāsāmana. Ngakhei khangkhai akhapava mi akhali ashangva chiakhana attention khami kaji hi matheilākrangsai, mibing china chi matheilākrangsai. Mibingna mahon ngapaolaga chiakha hakda masot kachikat matheilākrangsai. Ngaklāk kahai akha ngasāhaowa jida mibing china, chili leikasā mibingna. Mibingna a hi awungana da mamayāmana, thālala awunga akhali treat kasā thāda sāhaowa. Yangrai. Jews bingna, Pharisees bingna, ain kathemabingna, na Jihudiwui awungala da manushi nganaolaga Good Friday thang hon crucify sāra dei. Awungana da mamayāmana, kha awungali treat kasā thāda sāi. Sigui garili matongmana, gadhanaoli tonga, kha sigui garili katonga, awunga akhali treat kasā thāda sāya. Verse 11 li tākapā eina, mipā hi khipākhala, mipā hi khipākhala da wuklung ning ngathāhaoda ngahānung ngahānvā kasā chili, verse 11 li answer samphanghaoda athumva, khi do athumna answer samphang chi. Chieina mishang china, verse 11 li, chieina mishang china, hi Galilee li khalei Nazareth khawui marān Jishu china. This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee. Answer samphang. What good things comes from Nazareth? Nazareth wui eina kaphā khi shokra do, khi shokngayaora do, kaji hi ngazek haira sāda. Hang? Nazareth wui eina kaphā khi shokkida ngazek haira sā. Khiwuivang do, Nazareth hiva humble sālāk kahai village. Iramshong hāngsa jiakha khawui ngachaili teomeikap kaji, shimlak teomeikap kaji, kha khalattala maringla manganingkara leida khalei kha chili compare kasā kathāna. Jerusalem kaho apam chili teomeikap kaji village akha chi khikhala jiakha Nazareth chila zango. Teolāk kahai khanao. Chiwui eina rai chi, Nazareth Galilee li khalei, Nazareth khu chili rarkakā mi china khi kathem shokra do? Ana hi sāshaprala, da ngashim ngashi kasā dala. Kha confirm sāhaowa, athum answer va samphanghaowa. Khi do? This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee. Athumna answer samphanghaira. Athumna khi do? Hi marānna, marān. Hāngpingaira sā. Thangkha mathangkha gadhanao tonglaga rāra kaji chi, chilamo kaji chi. Theihaowa jida, answer samphanghaowa jida. Arui ngathor leikashiyabing, ithumna khangahān chi tākam eina maram khani hi ngahānpai. Mipā hi khipākhala kaji akha, kala ashangva china khiwuivang eina nganukhaokhala, ashangva wuklung chi ngathāhaokhala, kala athumna khiwuivang eina zangda khaleiya sigui garili matonglala, wungnaowui pamkhongli mapamlala, awungali treat kasā thāda athumwui ning hi kathāda ali attention chi mithuihaokhala kaji chi, ithumna chi kapā samphangda lei. Ashangva chiwui eina athumna answer samkaphang chiya, hiya Nazareth wui eina kharā marān Jishuna. Mark li kakhangahān atam tharan, Mark, nawui kaphaningli Jishu hi khipā do da khangahān atam tharanli, Messiah na ava, he is the Son of God, the Messiah da hānga. Sākhangatha kachungkhali khangahān atam tharanli, John the Baptist kathāna ava dala hānga. Kaikhana Elijah na dala hānga. Ava prophet marān akhala da hānga. Peter li ngahān chieina, Jesus is the Christ, the Son of the living God, the Messiah da hānga. Ngatei ngateida ngahānser. Nawui vang Jishu khipā do, nawui vang Jishu khipā do, nawui vang Jishu khipā do da sākhangathabingna ngahānngarokser kaja atam tharan athum ngatei ngateida ngahān. John na khi hāngkhala jiakha, Jesus is the Lamb of God. Yaonaona ava da ngahānkai. Ngatateida hāngsera. Arui ngathor nawui vang Jishu hi khipākhala da ngahānngai. Mipā hi khipākhala kaja chi arui ngathor kathemna. Nawui vang khipā do, ithum kachungkhana Jishuwui maramli shāhaira, theihaira, tamchinghaira, kha nawui vang a hi khipālāk do jiakha, ai thāda Varivarāwui naona jimo, laga ana moreiwui vang thimi jimo. Chili tānghaira jiakha, nawui vang aja Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday khamayon hiya, nawui vang kakhalat akhala maleimana. You are wasting your time. Nawui atam hi thāda shimānpamna. Nawui wuklungli ali khamayā maleimana jiakha, nawui Jishu chi nawui vang thāda khararchanmana. Shāching kahaiya comic book li ithumna Phantom wui khararchan khanganā, Spider-Man wui khararchan khanganā kathāmana. Superpower hero akhana, ava nawui vang. Chi maningmana, Vareshinao ithumbingna aja ngahānki kaji pao hina. Jishuna Jerusalem temple li kazang atam tharan, makhaotot eina leikasā, a house of prayer, shim chi seihā sākhavai, shim sākhavai da ngarānhai kasā shim chi makhaotot eina leisai, leilonvaisai, pheisā ngathuvaisai, makaphā makhayā, katei kazāwui ot sālaga leikasā apam chi Jishu Khristana zangsā mathāi jidai. Aja ithum saikorali Khristana china. Nawui mirin hi nawui wuklung chi nana yangzanglaga nana katheina. Nawui wuklung hiya Manglā Kathara ngasāmkhavai shimna. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit, and the Spirit of God lives in you? Machimla? 1 Corinthians li, 16 li. Na, nawui matheimala, nawui phasā hiya Manglā Kathara ngasāmkhavai shimna da na matheimala? Da khangahān chi. Laga Manglā Kathara pamhai chi na matheimala? Laga china nawui phasā hi leilon shim sāvai sākha, khavakhaowa ngasāmkhavai pam sāsākha, ning chi makhaotot eina haisākha, mikvai kashi, yui kashina pemda haisākha, makathara kashak kazā zāsanglaga sāmakhao sākha. China, aja Jishu Khristana Palm Sunday zimiksho hili Jerusalem li zanglaga, keinung chi zangsā khamathā, Proho shim zangsā khamathā thāda, nalila sāmathāngai jidai. Nalila sāmathāmingai. Na mamayārakhala? Na mamayāngaira do, masāmathāmingasakngaira do, kaji chi arui ngathor chi ngahānkhangaina. Leikashibing, khayon khamāng kachungkha lei, makathuk mavākapai kachungkha lei, khangazan khavāt tarākha lei. Ajakum 2024 va, Jishu khipākhala kaji theishingkhuilaga, Khristali wuklungli hosanglaga, Palm Sunday, Hosanna, save me, save us. Ili khakanmilāklu, iya khangazanana, iya makathukana, iya khavātana. Imang manganingrarmana, imang mazattheimana. Ili khazat ngarummilu kaji zimiksho sālaga, aja Passion Week hi ringphālāk eina zatvāsa. Good Friday na hon ithum ringphālāk eina Jishuna ithumwui vang chotmikahai, ana sit mahuilāk eina thikhami zimiksho atam chi ithum fasting khuirumlaga ringphālāk eina ngathor service leipapamra, ngashun ithum fasting khuilaga sokhami atam ngasākhavai sāsa. Saikorali Varivarana somiranu. Amen.